piki skapuna de poti blaka masa we she lek next ja ding otira her goro tapuino besa basanda want jaar uit zijn slavernij na unu enya na bodem na unu moro pina na kontre disi dai no mak dengi tak wan gado sai luku no yepu one day but no you don't want to do that. You make slave minister taken on with Jesus gida eteka her glory gado dat hij you go tap bedi te bar with Jesus dai dengi tak gado ne wurak me shikpa yu mawuro ko sotranga fi nya dai bar tak na bifra we sorgui. Mevrouw mi beredi taki eluku onum na de berdaf 12 lo en evansma abi chinso khode dat na probleem vali bi alasma ab hasti no one last tempuler wansan alasma ab hasti fugo gide money uit sa de woro ko sotranga alasma ab hasti fugo du ogri alasma hasti fu wakago sukus ma vrouw alasma hasti fu wakago sukus ma mazara alasma hasti fu wakago tak lolo taki alasma hasti fu go do vanity low san nogmaals low san op low san no ons man ap tempo arki even mo bigi alasma one word fu gado was zijn niet geweldig unegi show unetak mooi maar wait dit wangado de na grond tapu disi en hij gebruikt libisma voor tak nangala de takrusma van grond tap disi. Gado hij gebruikt libisma voor bar alla de wicked man voor sranang, alla de verkrachters, alla de pedofielen, alla de moordenaars, alla de leepoliticus, alla oplichters in christendom, alla hoerman en vrouw. Wait, dit. Today, you de wake up say play in a year. Weet dat vandaag is uw dag. Pegado sewan to sma. Voor bar you. Die play in a year. Die play you go bij een fashion met bami. Zou die hoge bloeddruk, suiker, kanker en dood. Dus onegi show. Maar iedereen moet weten dat gado en lukuyu nanga takruza edu. If je doet bon, gado en lukuyu ook doen nanga bunsa edu. Daarom als we nu konjas of kobario. Dus if in een next lassie, mevrouw, meneer, in een next lassie, kita 10 minuten. We sna low sani ye luku low club here day ye luku low UEFA Champions League here day ye luku ye least low sana Facebook here day smalolo taki gololo taki kong ino yeno ino shino take 5 minutes want nogmaals you don't take it that God en sense maf kopar you tidena day pegado sen was maf kopar alasma sai wakai du ogri and the one sai wakai du boom sawe lerisma ulu ko bari alasma ta fu de stop begi a false bed disi gado weri ba gado mek libisma gado mek blakama heel mooi heel gezond gado mek de understand heel mooi heel gezond. De snee de wet man gado met alasma heel mooi en heel gezond voor die en glory. Maar no, you don't want to do that. You make slave minister taken on with Jesus gida eteka her glory gado. Dat hij you go tap bedi te bar with Jesus. Dat denki dat gado ne wurak. Me shikpa yu mawuro ko sotranga fi nya dai bar tak na bifra we sorgui. Me shikpa. Dus nogmaals. Iedereen, vanaf blakkamang tot blauwman, nangap gurumang, alasma, gado sen unuf kopar yu taka wet Jesus die we begin sranang, nomaye unu, na Rooms-Katholiek Kerk, nanga de tra christenen tekenen prati ano, agado gado e wrak. Nogmaals mevrouw, unegi show, wetman, Snazy, hun staan in alasranama nogmaals, gado weri pa. Teken glory, begina wet man die Rooms-Katholiek Kerk teken.
Alla Pasen, alla Kerstfeest, alla de kalenderin, alla de winkri. Na wet man this way potty en gado no loba kick. Na afgoderij, no one sma, no one vrouw, no one meisje, no one boy, no man sorwe na baby my loba en je begin. Gado no loba kick. En zo net one vrouw bij me gewoon regerija, tak alleen Jezus. Alleen Jezus kan Suriname redden door deze economische omstandigheden. Ami barda. Motegi tak blijf dromen. Alasma, zij wacht je weten Jezus voor safe sana. Je wacht langer. Je gaat hard en lang wachten. Weten Jezus no bij je me oma langa opa in slavernij. Oh, kom herhalen. Het dan alleen even no jere. A weet Jezus dus langa wiri. Nooit bij je me oma, nooit a je je opa. Nooit ayep de oma na de opa furi de go leg desma op na India. Weet Jezus no yep den en no yep you ti de door bouters na de politieke zij buiten konden dis ei. Want zij ane besta. E wan sap suma na unu ko tegi unu. Una de bardaf 12 ulo. 12 ulo wil zeggen de 12 team voor Israël. Una de backup team voor a volk voor Gado. Nogmaals, je mag beroko kieken, je mag lachen, maar weet dit. Tiden na judei. Mevrouw, tiden na judei. We gaan de zin want to snap voor paar you, via arki. Te je snap we maar paar tak je wist het niet. Dus aan judei, hou je voordeel, via teken serieus. We beroko kiek herdei. Laten we een beetje serieus zijn. Luku zijn na contradiction uno. Uno tara oplossing kom. Uno of course is man nee, gado no senu dat una vol liefde mi denk je jere in misting na lobby. Die heer sranang. Die alla volkeren maar vooral mi volk want zijde. Ino mat snapi no laba laba. Dat je bar takasma die snap tapa asfal mus wai want asnapin doti. Mag niet, strafbaar. Meneer, you know mag snapin tot bakini. Dat je bargas maar snap dat voor mooi kring voetmat dat hij moest white motor uit dat doti. Waarom heb ik dat gezegd? Blakke mannen volk ze snappen naar dot baki. Dat we bar trasmat luku tu vrouw bij konja zo. Uwan lo sir des mata Christus van Bijbel na een blakke man. No, Jezus na kleur. Daar een plastic zakka, de transparant one, de eigen zakka. Dus kom op een kick. Als a go of 1 en 1 of een America's Funniest Video, dat ben ik aan op kick. Luku sa wo do bigi bar ala srana mansap hoop taka go buina contradicie. Sorry, gona bakke 2 vers 12. Het gaat niet beter zolang we nog draaien libi. Je kan pot bouta voor nog 15. Je kan pot chant. Je kan pot somo. Je kan pot Brunswijk if you want. If you want, je kan pot Bordeaux. If you want, je kan pot Waidu. Je kan pot Karel Breeveld. Je kan pot Sumaiwani. Al moro erg na nga contradicie. Dave Day. Uno collega taki pet en zin dat je zo je hebt uno. Maar alleen dat die wordt eigenlijk precies wat het is. Het wordt erger en het gaat erger worden. Maar je zei arki kan abe boel. Je zei arki wees bang en vrede aan ook op aan je. Oh ja, sorry. Lees me brada. Abake 2 vers 12. Helu fuda suma disi bawa foto nanga brudu. Gado tak helu di wan sma sa bawa foto nanga brudu. Selana wa foto sa bawa nanga brudu na wa foto sa bawa nanga brudu. Komt dat het alles? God heeft gezegd, helu die wan foto sa bawa nanga brudu, sa economie het draait nanga uitbuiterij voor arme mensen. A economie het draait nanga corruptie, nanga oplichterij, nanga cocaïne money. Helu die a kondre dat. En selana wa de kondre dat. Gadon tak vernietiging ga foto dat. Dus bed tegenwoordig kan begi Krishna, je kan begi Shita,
je kan beg Mohammed, je kan beg Allah, je kan beg kan trina na prapi watra. Gado over nitak ala kondre sampau tap lei nanga takrudu nanga hoererij nanga cocaïne money. Kan. Dus je kan trouw watra tala watra bana SWM. Toch gado over nitak ala kondre sampau tap takru nanga ogri. Dus if you ere bel pauta, bel alla de politicus, dat je de stop. Bouw een kondre tap vernietiging en een uitbuiterij voor potisma. Sangado taketo ang lezen mi brada? Abaket 2 vers 12. Elu fudas suma disi de bouwang foto nanga brudu. En disi de metiwan foto tang vaste nanga takrudu. De sranang bouw nanga brudu pa. Vanaf geschiedenis, mi denk ik sap geschiedenis. Dat het maar roof, verkracht en vermoord de ingite de weri. Nou zo de bouw paramaribo. Dat is één. Mi no jere was ma bieden voor een schuldiging eten. No. Oké. Nou, Sranatek onafhankelijkheid 75 en haar regering bouwen tap takrudu godoro. Wat is takrudu? De mij persa volk de kamoni, dat de mij nyala. Sada mai dong ala, de mai hoor homo paradang. Sada mai dong. Vertel. Ja, ook casino voor vernietigd mamoro. Sada mai dong. Vertel dan. Dus gado taki ala foto, sampau tap ogri du takrudu nang alei gado over vernietiging. Dus Suriname vandaag is uw dag. U bent gewaarschuwd, alle Surinamers. Je kan poer je schrijven. Je want poer je schrijven, dat vernietigen zij kon naar Sarna. Kom je handen wassen, de kwam flyer, kom leren. If you know any, sorry, you know my yep you. Dan, want 2 dagen geleden, want Fernande de in rap en roer, want Samsa, de Sutus Makiri na I am gold dape. De Sutus Makiri dape, Facebook, Panya Oppo. De Black Mai Kossi, de Hindustani Kossi, de Alas Mai Kossi, if you lazy ma. Tra mai make video we seni de artiesten make video, ja de mai kier Black Man. Berdau tu kan snapu even. De hanga heranga we tu snappa 5 minuten nog maar bouwen, las notsi. Paramaribo gaat nergens. De fossi bedja. Paramaribo beja, dino jamoro Paramaribo ja ete. Dus sta even, luister even, sta aan de kant, hoor, versta, begrijp. If you forget it, take one flyer. Nogmaals, if once maar one lady, we hebben uren documentaires op YouTube en Facebook. Go naar Facebook, jonge heer. Nog een luku seks bij sekibella. Go naar YouTube, naar Facebook, dat typ 12 uur. Dat je leert is aga de one view. Dat je leert van kontai tata kuru disi. Jonge man, die besap dat hij is van Bijbel naar een blakke man. Je besabi? Ja. Hij schreef in de Bijbel dat Jezus naar een blakke man. Una de Juva Bijbel. Dus dat is mijn tak Juka. De no sap sa de taki. Maar una de Ju. Oh ja meneer. Oh ja mevrouw. Lees me brada. Sana san sai psana ngasana nono. Want me look at video. You look at video pas my barta ja de my bait black man uit. De my one kier black man you wet man. Is je dat aan Facebook talk? Het is erg dat dede kofadong. Het is heel erg dat dede kofadong om materiaal sani. Maar hoe like de posa per gado. Misschien waarom is het gebeurd? Nu moet vertellen, zij de mek, de wetman qua sranang, de man zei bij ons schaaf is luister en luister goed. Hoe nu lek de woorden komen af gado moest vertellen je, want Karel Breiveld naar Steve Meijer no doen. Ben hij money de money. Voorbij Prado of Frego naar Curaçao of Aruba goes tot op strand en drink cocktail onder parasol. Nanga money van volk. Assemblee no doen. De eerste beste kans deze voor keur homoseksualiteit goed. Ben no doen.
Nogmaals, uno moest tegen je, zij de mek, day na day, hij zorgelijk naar Blakama de vertrappelijk voetmat. Mevrouw, ze snap je naar Arrive Western Union. Luister goed. Uno moest tegen je, zij de mek de wetman, regeringen laat wetman toe voor vertrap. Blakama, hoe kan gewoon 2 jaar terug? Gewoon naar die geschiedenis, gewoon naar die moderne tijd en mooi, ook ja toekomst. Wat is dat? Eigenlijk iemand, payo eigenlijk, zoveel geven we. Maar maak je niet druk, we geven gratis. We geven sapsa, saipsa no, nanga saupsa. En omdat het tof, omdat dat schrijft in de Bijbel. If je stop zingen zo de man die je kan lezen toe. If je stop lola dat die poes schijmen die mo van zo de man die je kan lezen toe. Je laat dat die stop voeten dat die checken. Je kan lezen toe. Kan. Maar nee, if je stop go set bellen, je kan leren toe. If je stop apps maar lolo tak je kan lezen toe, geen nood. Dat is een onhoef college en giu. Nogmaals, zij de mek, kom begin, kom gewoon 2 jaar terug, in de jaren 60. Dan de wetman, sabi absuralco, we gaan geschiedenis, we gaan no, dat we gaan zijde, want zijde, uno pleilijk gado neeshi. Ja toch man, gado e luku, die de wetman bulldozer al des ma pour tap bedoti toch, kijk God niet, je gelooft toch in God, gado e luku toch. Waarom laat je het toe? Kado e luku fa akondre ne go. Kado e luku doen van Blakama je moro pina in akondre disi. Alles mij pina no begrijp me uno verkeerd. Maar nou leeg is revi statistieken bewijs batak na Blakama je moro pina in akondre disi. Kijk God niet. Zijn ze in slavernij? Zijn ze in de slavenschepen? Zijn ze ten bakken onafhankelijkheid? Zijn staten van binnenlandse oorlog? Telek no. No volk nee, pina moro Blakama maar vrouw me denk ik dat de eens. Ja, wie is mooi by the way. Komt u maar luisteren. Kan. Oké dan. Mevrouw, kom nou play. Want dat is maar vol op legi des revitok. Is dat toch een vrouw die hangen om mij voor me bo finja doti. En hij zorgt dat hij balta kia lobby me. Amano lobby en dat is aan op jou voor je bo en finja doti plus aan hij zorgt wie. Na so Blakama de, we luku doen takane guangau, dat je maar Jezus houdt van mij. Maar dat je dat Jezus haat, alle wicked man, Jezus haat, alle hoeren, alle masai loop uit, alle masai begi belt, alle moordenaar, alle jonge heerser, want juku en parada want ta arki wa poku voor young JC of Suma. Jezus haat, alle takum smai, no, oi no, boy dat in takade in de Bijbel, wat hij die wel. Daarom aan je, go buanga serama ina contradis, vooral Blakama, langa ingi. Daarom na unude mai trap tapu. U kan krijgen weri. U begi takan op sa, maar Bijbel takik bana moro Blakama de mau sutu e kiri. Moro Blakama wet brado is my ke, is my make video, is my make app group e bali waram. Go lobby yourself Blakama konawa. Konawa under what? Under go dance in a Frida neti? Konawa under what? If uno kondra wa under a Bible na ite lasi. Ali farigo por uma soup fi, uma banana soup, of uma saba soup, dai do uma busan. A problem na tranga yesi. Want this ma fu no wana oplossen. This ma sa de my suit kira tap say dape sa I am gold sa Newmont en dadelijk morgen houdt mij naar een oliebedrijf en naar een bauxit bij voorkomen. En de man bulldozer alle de juka pura de presi en de juka we kree jaar en jaar uit je go kreefes assemblee. Jaar en jaar uit je go kreeg koe puba, u stop Cuba, u kreeg actie gadop, maar waarom gebeurt dat? Kijk God niet. Ono play gado ne luku tede su Blakama bij finya do. Gado luku to. I actie gadop, maar waarom laat hij het toe? Want de gado maakt zo. Hij laat het toe toch? Unu ko kobro ka tranga ijs. Unu ko kia bita tablet zijn no one slack. Unu nogi a sweet stroop. No. Wogi amoro bita. Kwasi bita. En dat je drinkt, al 3 siva bere visa ati.
It is better ma dress you. You know, actions of that side make gado laten to make black amande su de bay finya doti tide tama tatama a day sai kon tramu trayari het gaat blijven gebeuren. Acties ref waarom? Badai do beta kenpa unu na volk fu gado una de Israelite. Gado verwacht unu taku de rechtvaardig unu mo kai fanya idu lau san. Blakamai gado no wanu edu fanya ala tra volk rete de lukuna fanya smadeshi. Buru ya smadeshi. Ja toch? Fade karden. Sana de nesa de kar blakamai sana. Fade de staan e karu. Uno konjas of sai haat, uno ko sai realiteit. Uno ko sai waarheid. Uno ko sai atori sai figi kibri onder a mat sai no one tak overeen. Dat uno ko sai. Geen haat, geen verdeeldheid, no. Geen separatisme, niets van dat. Nee, pure, hete, gezonde waarheid. Ja toch mevrouw? Bent u geïnteresseerd in een beetje waarheid? Het kost niets, het is gratis, de het maar wordt gratuit. It's free. Maar dan lees ik hem. Hoe lees ik hem? Zijde met regering. En niet alleen Suriname gebeurt er al. In Amerika de moro soepbaka man beito ya dosi. In Amerika de moro kir blaka man. In Guyana, in Brazil, alla kondre in Holland, in noem maar op. In alla kondre be blaka man de. Na zo skoutu, na zo sma, na zo bedrijven soep de beito ya dosi. Bah. Wilt u weten waarom? Wilt u het stoppen? U want stopping? Jonge heer. Akan de mitide, Tamara kan de yutak de stu bij vinya doti. Klama je vertellen wat gaat gebeuren. Dat is het blakamant ja doti bij. De tapu yang met laken, want dus maar flash aan Facebook, akaba. Niets meer. Morgen herhaling. Bij wat raman doti, de tapu yang met laken, want dus maar kosh aan Facebook, ja akaba. Niets meer. Allemaal type rap. Allemaal type rap onder een foto via. Type rap onder een foto via. RIP, rest in peace. Tamara na omu, Tamara na zoon, en zo ik go. Go naar Jeremia mi barda. Het eerste, uno, go naar spreken in vers 20 voorzien. Go naar Jeremia mi barda. Jonga Jeremia berei takwe arki de masai baya schap en zo kote kwa flyer. Uno ma ontau alasan. Je beri bino angado. Alas ma je beri bino angado mi den. If je beri bino angado, dat te wan ogri psa, te da sutu an blaka maki na boroko pondo. Sa mus actions refi. En asa pasa sodati, te usa taki. Pusa e dem masrevi gado bendu. Ala dem sa indi sinangawi. Dus te de kiro onschuldig sma. Jij go moeilijk aan het balken, maar je wordt ook zo rechtvaardig. Maar balken, maar je moet op je neus. De inge moet op je neus. Dus dit is zo dat je hebt zanga unu. Daar vraag je moest de zijde met Gado Edouard Sandat. Want God doet het. If Gado na moro makti san fa gro tapu hij is het we bribin Gado. Dus de ogre op zijn agro tapu na Gado e laten toe. No barna di dibri no ma do next if Gado no laten toe. Dus de skou toe zo toe onschuldig sma om go toe voor die Gado met die alasma. Im actie tak zijde met Gado laten toe. Dat doe maar zo terug. Dat we pikken de sana reden. Wanneer je want sap zijde met kai zorgelijk Babylon is zoet ala de ghetto youth kiri. Als we dat maar dat toch? Je want sap zijde met Babylon is zoet de ghetto youth, de onschuldig ghetto youth. Je sap zijde met je chauffeur day in, day uit. Eigenaar voor bedrijven bijt u uit. Je kiest wat? 1100 SRD. Lees je maar dan. Dan je zou pikken hem taki. Lees het dan maar lees. Jeremia 5 vers 19. En als het pasa zodat die te usa taki. Pusaya dem masrawi Gado. We do ala dem sayang di sinangawi. Dan je zou pikken hem taki. Zolang je ben libimi. En u ben dini frame de Gado. Na inu kondre. Zoals je usa dini frame de suma. Na inu kondre disi. We de fuum. Dus Gado kiwa antwoord ba meneer.
The black man struggle more ala fola ki Israël de ingi na black man de Israelite van Bijbel. Je hebt je vraag we pa wijzen. Nogmaals, Jezus, koning David, koning Salomo, Jesaja, alle de man dat naar de black man. Oh, je wist het niet hè? Natuurlijk is slavenmeester no, leer je dat. Want Rooms-Katholieken na bij de slavenmeester na de leer hoe het Jezus. Dan no tegen je dat. Komt dat je dan lezen hoe de smas aan bij Arki. Jezus, David, alle de engelen na black man. Schrijf in de Bijbel. Mevrouw hier, ik dacht dat Jezus van de Bijbel nou een blakke man. Ik breed dit hier. Goed zo. Ja. Leuk. Zij de mekaar zorgelijk naar een blakke man die hebben. Zo zeggen ze het toch? Zij de nou weer struggle. Zij de nou unu. Wet mij kopoer nou tot die pewe tang. Dat de op een goudmijn. Dat we kies nog een koper een cent. En te je wango horen ko dat toe. De mij zoet die kiri. Ja toch, de mij zoet toma kiri in de goudmijnen dat toch? Een stop zo is reflect next. Nou, una ai aparaf gado na grond tap disi. Ja? Lezen helemaal, let maar lezen. Jesaja 65, vers 1. Dan suma disi no ben actie voor mi, ben suku mi. En dem suma disi no ben suku mi ben feni mi. Mi ben taki luku na mi, luku na mi. Na wang nasi disi dem no ben kari na minem. Vers 2. Mi ben bradi mi anu da heri deilanga nanga one people disi feti against me. Gado e brade anu no. Gado e lange anu gi black man. Gado e lange anu gi unu one teke. Want je put iets in je hart en schrijf in de Bijbel. Want je hebt prapita aki. Je hebt agida. Je dans in fire. Je hebt oho. Luister, lees vers 2 en dan lees ik. Pardon, sta nogmaals. Zij de meka moeilijk zo die blakken mij na contradictie. Moro alles maar moeilijk ja. Maar moro moeilijk die blakken maar waarom? Lees het dan lees ik. Vers 2. Jesaja 65 vers 2. Mi ben bradi mi anu da heri de langa na one people disi feti against me. Gado tak uno feti tegen eng. Nogmaals. De Israëlieten van Bijbel na blakama nanga ingi. Blakama vet tegen Gado. Uno wandu sa Gado takita trukonda we urak. You know yo waka go tegen de barda fuja tak de nom suku de barda vrouw. De urak. Lees het dan lees je woorden in de horen. We gaan tegen de smaakvoet de nom begi beeld de slavenmeester teken. De urak. Lees je. We gaan tegen de smaakvoet dem stop hard den schrefi. De urak. No, zamo waka go take you on black and vrouw tak van lobe schreef lek van gado meken van no tekala money zijn masara woro go bij blauw plastic of vals nee de urak. Lees het dan lees. Jesaja 65 vers 2. Mi ben bradi mi anu da heri de langana one people disi feti against me. Disi wakana ini one pasi disi no ben de boom. Ko aksi alas my fie legi sref gado no my yepi. Afas fa we libilek black ama insrana. Afas fa we chau srefi. De kick sawe broko. De loli sawe teki. De fatu sawe teki. De handle langa de wandel sawe wandel langa handle. De na pasifu gado. Gado takikba. Tak black ama waka na hesrana jaso. De no one waka na pasif eng. That no actually you now picking me wait for yourself. You know my leg you srefi. A fast fire waka no de young barda for me. A fast fire libanga is srefi. A fast fire libanga the barda for you say gives you. Now that gado boy one even one decimal libiswanga you. What uno play like now wet my moro kir black ama uno play that. Uno sabtak.
fringa doti na black man le kes ref shooter fringa doti. Ko no play. Ko no acteur. Want sana sa fu black man no. O makiru se frame mas solange want tras makiru da fout. Maar als je post op Facebook, maar de jullie staan niet baka. De jullie want kialau, wacht even. Horen, de look de statistiek. Meeste blakke mensen de zoetkir in Sranano. Kuli doen. Nou schrijf doen. Nou dat schrijf je in de Bijbel. Dus hoe kon je of tak mooi. Hoe kon je of lees de pis van de Bijbel. Zij pater no lees die Tamara. De zeven dat gaat met de psycho snapja en tak lolo sanden no lees ik die ook niet. De bar come with the Jesus better. Want accepteer with the Jesus nou gepanga you. Oh, succes. Lees die twee te lees die. Rijder aan me kwai. Jesaja 65 vers 2. Mi ben bradi mi anu na heri day langa na wa people disi feti against me. Disi waka na ini wa pasi disi no de boom. Disi waka na baka dem egi prakseri. Vers 3. Wa people disi ben kwisi mi na mi fesifu. Kisi hati buron doro doro. Unu emegado ati buron doro doro. De sansa we do, de sansa we douanga o parada e megado ate buron tapa blaka folok. Daarom unu e pinamoro ala sma. We kos gado, we kosu ma, we kosu pa, we kosu brada, we kos ala de forefathers unu. We suku de probleem da unu tsara oplossen kogiyo. Leisi berdaido. Hello, fudem suma disi kari takurubung. Hello, gidesma saikar takurubung. Want no, te wan parda fu shuari gwa Holland goser cocaïne for nita wan trasma chizana for stanga drugs. Wa bara mai hosela mai struggle mai nakere. Ah, mai nakere wan tabu wan yumarak X. Hello, gide blaka man, sai luku tra blaka mai du ogri da de karen boom. Fornita gi ala sma sai shiwa smai du ogri dai karen boom. Fornita gi ala de yong here na dama sai wakap sa no ja sai arki de artiste singi fornita ge e singi hura rei e singi mort da de bartak achun wakere apoko waka. Leisi bernaido. Jesaja 5 vers 20. Hello, fudem suma disi kari takurubung. En disi kari bung takuru. Disi poti dunguru na presi fu leti. En leti na presi fu dunguru. Hello gi ala sma sai pridu tak akan baik blaka ma ei. Blaka of weti, when di stani apa neisi sneisi, fornita hegi ala sma. Sai dengi tak de kan snap tapa poti folak sa de kar blaka mananga ingira de no kis de pai. Want uno gwa also, we have to give regering, de eigenaar voor alle de bedrijven, voor alle volkeren, blaka mantakru ja. Maar uno na volle fugaro nog steeds. En na uno gado gebruik voor tira heel groot tabisi. Laat het nogmaals herhalen. Gado otet blaka man sa ye shift next. Nanga i da pot uno le grama kapte pasja president koning van heel groot tabisi. Dus if je haat blakke man, je hebt kans no voor stoppen. Blakke man zei haat blakke man, je hebt kans no voor stoppen. Want gado no play nanga you. Mas man no mag denken dat kau haat afvallen voor gado. Je blakka, je weti of je groen. Gado no pirti van you. Wana maleaki, ogi ala de eigenaar, ogi eidom waarschuwing. Ogi de eigenaar voor de bedrijf of de bank of Suriname. Lees je berda. Jesaja 5 vers 15. En de takruma sa broko saka. En de maktima sa kisi saka fasi. Sa gado takop sa nangala de maktima de masa de kita de ko na miljonair in Suriname door wakata pa blaka volk door buiten uit. Sa gado doanga de. En de maktima sa kisi saka fasi. En dem ai fu dem bigi membre suma sa kisi saka fasi tu. En de takruma sa broko saka. Ala de bigi membre sma
de racisten kom herhaling. Alla de volkeren zijn wakap saja. Hindustani, Wetman, Sneisi en je luku neer ta blakke man. Alla volkeren, Jampanese, Sneisi, Hindustani, Wetman, Brassion, Jampanese, alle volkeren zijn luku neer ta blakke man yo kishen. Yo kishen wa Christus fa Bijbel na wan blakke man en nou tek de blakke man pot de tap hi baka. Dus if je haat blakke man, alle blakke man zijn haat de ik bij tak do sutwa man, jum stoppen want dan no mooi ki ook niet. Lees je bij Maar masrafu dem legre sa kisi beginnen na ini krotu. En gado, disi de santa, sa de santa na ini gerechtigheid. Dan dem pikins kapu sa nyana ini dem way. En dem vreemde suma sa nyana dem pori presi fu dem fatuan. De pikis kapu na de poti blakke man sa we shilek next ja ding otira her grot tapu ino. Besa ba sanda. Want jaar in, jaar uit, sinds slavernij na unu en na bodem, na unu en moro pina na kondre disi. Da ino mak denki tak wan gado sa iluku no yepu one day. Je mag denken dat je betrap, je vertrap, je verkreukel blakke man dat je denkt dat gaat no. Je hebt de one day, you, zij haat blakke man ook kishen. Blakke vrouw, zij haat de schreefie ook kishen. Want dat weef zij je bij, je zit daar kies saba, semlo de we review, je kishen. Lees je brada. Malaya. Malachi 1 vers 4. Die Edom sataki, wie de pina, maar wisa tombaka en bouda woestijn presibaka. So masra voor dem legre de taki, dem sa bouw, maar misa trowe. Gado taki die Edom na de wetman. De eigenaar van Conrad Dissif, IMF, de eigenaar van IMF, de eigenaar van IM Gold, de eigenaar van Newmont, de eigenaar van alle de biggie bedrijven van Conrad Dissif. Gado tak sans de kan bouwen, maar gado doe. Vers 4. Die Edom sataki, wie de pina, maar wisa kom baka en bouw da woestijn presi baka. So masra voor dem legre de taki, dem sa bouw, maar wisa trowe. En dem sakari den taki dat kabapisi fu ogridu. De sakari Edom akabapisi fu ogridu. De bouw magado vernietigd ding. Dus alle biggie bedrijven zijn want buit arme sma uit. Want die nog kan lukken van volk dat je bulldozer voor naar bij Taumeyari. De sma tap zijn de bedrijven want buit de uit. De hout, de man zei kort udu zei go buit de in je uit de snijsie. You can bouw, you can take gudu, you can go buit de sma uit dat tap zijn. Maar gados revo vernietig you a Bijbel taki. Broeder van EBG. Ik heb een vraag. Goedendag meneer. Misschien weer wat mooi in prayer. We hebben in prayer ook toe. Je bent een tak na en je hebt een vraag. Ulu na volk voor Gado. En regering, wetman, alle volkeren buiten uit. Dat zijn de mij taki. Wat zei je? Nogmaals, is je voor de man zoet smakira tap seja. Volgens de Bijbel is maar een begin. Moros maar de zoet trouwaard doting. Moros maar weet de. Moro ouders ook weer krijgen. Het is moeilijk om te zeggen. Maar je was maar moet stijgen. Want des maar zeggen, want kijk in een wolk doctrine die ze de kaart christendom. Kom bij de lola doti dat we behangen. You start nergens in de Bijbel. We have to take you tak zolang we no stop libi takru. Na moro de ma we sutu kiri. Na moro we pina. Na moro de ghetto na unu. Lugu ala de ghetto van Conradis na unu de moro potin de na unu de moro pina. You wanna oplossen? Maar in ensemble voor dat, uno leer Israël, we gaan de blakke man oplossen. Maar de drie volkeren, ze denken dat, de Sneezi, de wetman, ze denken dat, yo, tek one poot die blakke man, doordat dan nog sabete, yo, tek
een pot in, doordat dan ons beter, dat je buiten uit, dat je kieren, dat je roven, dat gados ref no piki baka, lees brada, lees sa des maidu, luku sa des maidu nga, alles aan strip in a Bijbel hier. Want dat man sutu aan schuldig plaka makiri, dat man nyala belaste moni te poti Israëlieten, de poti, puste purna alla bedetan, dat man tak we doen ons werk, we hebben niets gedaan, adena staatswet. Lees sa gado taki. Zephaniah 11 vers 5. Dan suma disi ben bij dem, ben select dem, zonder verviering dat hij dan ben doe foto. Desma tek de volk voor Israël de bij UNO met geld, met materialisme, fysiek de bij u in slavernij. Dat de kier UNO, dat de tak de no doen niks. De mij zoet blakken mij kier dat de mij tak ik doe mijn werk. De mij po e buiten volk uit dat de mij taka is dat die na staatswet. Weet dit. Dat over niet dat alles maar zij buitenpotisme uit. Vanaf regering tot potisme dat we ook zijn van leksma op. Klein en groot. U bent gewaarschuwd. U mag lachen. Je mag arki. Je mag brokokiet. Maar dan schrijf je naar de Bijbel dat op zak. Lees het dan, lees het brada. Zephaniah 11 vers 5. Dan suma disi ben bij dem, ben select dem, zonder verviering dat hij dan ben doe foto. Lees het. En dan suma disi serie dem taki. Blessed voor masra dikasi de gudu. Des my ser plaka man dat de my taku blessi. Ano dat daar regering edu? Ja. De my ser des ma tap say poet en ala tap doti bij de tang. Dat de my tak Suriname is gezegend. Kijk, we hebben zoveel goud. Dat de my vertrap apart die volk. Mevrouw, ala sambung. U dat een vraag. Gaat u maar mevrouw, we proberen pikken naar de Bijbel. Gaat u maar, ik ga het vragen. Goedemorgen. Het is een gezegende dag ook voor jullie. Nou, het interesseert me om een beetje te kijken wat jullie presenteren. Als het gaat over het Bijbel, daar ben ik altijd geïnteresseerd. Maar wat betreft het volk, Suriname is mijn land, ja, is van ons. Na unumu openkong, na unumu bouwingkong, toch? En voor na bepaalde situatie in een grondtapusrevi, mi e actie na ala respectidens masa e arki na luku, toch? En voor adetaki voor a Bijbel fasi da mi etaki u prepare, want ateng okomoro tranga moro leksawe abeno, kane waka srefu no ma waka tak aiwo ma lafta kango srefi makandra moro, toch? Dus dan me pegi aladeng smasandi de na oso, de smasandi de pe wins pedende sika numarop begi spa anu makandra nanga memre atana loftu. Weet je toch? Want niets gaat zomaar. Alles heeft een teken en alles is dan geschreven in de Bijbel. Dat het nog beter of nog erger zal komen dan voorheen. Dat is helemaal waar, zuster. En dat doen ook kopbaar is, maar breed die takje shower. Heb je al een flyer? Zijn er nog gases aan die zo'n flyers?